Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ade ondel-ondel ngibing tengah malam. Katanya sih sembari ngeronda, tapi kok oh. Ya udah nih, langsung aja teman-teman tonton videonya ye. Teman-teman, kayaknya ada ondel-ondel dah. Tapi kok mana ondel-ondelnya, cuma alat musiknya doang nih. Lah, mana ini? Coba ayo cari ah. Lah, ono dia bisa jauh bener sih nih ondel-ondelnya. Ayo samperin ah. Bang, bang, sini apa? Bentaran aja ayah yang kesono deh. Ah, bagaimana sih? Ada apa yang manggilin ayah? Ada apa, Bang? Lagi ngapain malam-malam gelap gulita begini? Baru pulang ngibing apa bagaimana? Kagak, ayah mah emang sengaja lagi ngeronda. Oh, ngeronda lah tumbenan. Mana ada ondel-ondel yang ngeronda? Iya, soalnya di tempat ayah banyak banget yang kehilangan sendal jepit. Bruh. Loh, aneh-aneh aja maling ngambil sendal jepit. Iya, makanya ayah juga bingung, Bang. Masih yang hilang cuma sebelah, Bang. Hah? Udah malan sendal jepit jelek lagi, Bang. Ya ampun, itu maling kagak kreatif bener dah. Tapi kok masa ngeronde ngajak itu temen-temen yang main alat musik? Heh, sengaja, Bang. Ayah mah kalau sendirian kagak berani, makanya mah ayah ngajak temen. Ih, payah bener. Lah kalau ketemu sama malingnya bagaimana? Ya, paling ayah teriak, Bang, teriak. Lah bagaimana lagi? Lah ayah mah takut. Bang, abang ngapain manggil ayah kemari nih? Iya, jadi tadi ayah lagi lewat tuh. Nah, biasa dia ayah nyari ondel-ondel yang lagi ngibing juga. Tapi ini kan udah tengah malam ye. Biasanya kagak ada ondel-ondel lah. Ini ada ondel-ondel malam-malam. Hei, iya. Nah, terus ngapain ayah ini? Disuruh ngapain sekarang ayah? Ya joget dong. Ini jadi ceritanya ayah punya YouTube. Abang joget ya buat teman-teman YouTube ayah, buat pencinta ondel-ondel. Supaya makin banyak dah tuh pencinta ondel-ondel. Pan seresep ya kalau misalkan banyak yang suka sama kita. Lah, tapi pan dari tadi ayah goyang-goyang joget-joget. Oh iya. Ya apa gimana sih si abang? Bang, ya udah ya kagak usah lama-lama, ayah lagi ngeronda ini, ya ampun. Ye, bentaran dulu ngape bang? Bang, ye ntar ayah kasih kopi deh. Tapi bohong.